Բարեւ ձեզ, յարգելի հայրենակիցներ, բարեկամներ։ Դարձեալ եկած ենք Աստուծոյ օգնութեամբ ձեր տուներէն ներս, որպէսզի միասին սերտենք Աստուածաշունչը։ Կ'ողջունեմ ձեզ Բարի Հովիւի ձայնի յայտագրով։ Արդէն բոլորդ մեզի ծանօթ էք, այսօր քանի տարի է որ կը խօսինք, Բարի Հովիւի ձայնը ամէն տեղ կ'երթայ, կը տարածուի։ Փառք ըլլայ մեր Աստուծոյն, որ այս իմաստութիւնը տուած է ժողովուրդին, ամէն ձեւով մեզի կրնաք դիտել։ Ես շատ ուրախ եմ ձեր հեռաձայներուն համար եւ կ'ուզեմ մասնաւոր շնորհակալութիւն յայտնել։ Մեզի իսկապէս կ'ուրախացնէք եւ կը քաջալերէք։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ երբ որ մեզմէ աղօթք խնդրած էք, երբեմն ինծի կը հեռաձայնէք եւ կ'ըսէք՝ «Ինծի աղօթէ»։ Ես այդ անունները իմ շարքիս մէջ դրած եմ, աղօթաշարքիս մէջը, եւ ձեզի համար կ'աղօթեմ։ Աստուած կը լսէ եւ իր ուզած ատենը կը պատասխանէ։ Ես ուրախ եմ, որ եղբայրս ալ ինծի հետ է, Վարդգէսը, որ իմ իսկական եղբայրս է, ինքն է, որ աւելի կը խօսի եւ ինքն է, որ աւելի լաւ գիտէ եւ ինքը աւելի կը բացատրէ։ Նմանապէս ես ալ շատ ուրախ եմ, որ կրնանք այս սուրբ գործը ընել եւ մեր պարտականութիւնն է։ Ես անձամբ պարտականութիւն ունիմ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնը տալ իմ ժողովուրդիս։ Այս առիթով կ'ուզեմ յիշեցնել մեր ունկնդիրներուն, որ ոչ միայն թելեվիզիոնը կրնան նայիլ, այլ եւ կրնան ինտերնետէն նայիլ։ Ուրեմն YouTube-ով կրնաք նայիլ, բացէք ձեր YouTube web page-ը եւ այնտեղ search bar-ին մէջը գրեցէք Ազատեան Վարդգէս եւ իմ նկարիս վրայ քլիք ըրէք եւ անմիջապէս կը բացուին վիդեոները իրենց յայտագիրով գրուած, թէ ինչ է վերնագիրը, եւ որ մէկը որ ձեզի հաճելի երեւայ, կրնաք քլիք ընել այդ ֆիլմին վրայ, ուրեմն ունի առաջին մաս, երկրորդ մաս, եւ անմիջապէս որ քլիք ընէք, կը բացուի եւ ճիշդ այս յայտագիրը որ կը տեսնէք թելեվիզիոնէն, հոն տեսնէք, տարբերութիւնը հոն է, որ հոն աւելի տեսակներ կան եւ կրնաք որեւէ օր եւ որեւէ ժամ Ամէն։ դիտել։ Եթէ որեւէ հարցում մը ունիք, կամ չի բացուիր կամ բան մը, հաճեցէք ինծի հեռաձայնել, մի տատամսիք, պարզ բան մըն է, ինծի հեռաձայնէք, ես ձեզի աւելի կը բացատրեմ։ Այո։ Փառք Տիրոջ, որ այս առիթները կան, որովհետեւ շատեր հեռատեսիլ չունին, այդ channel-ները չունին, գոնէ այս միջոցով կրնաք դիտել մեզ։ Ուրեմն հիմա ժամանակն է, որ Աստուծոյ շնորհակալութիւն յայտնենք, եղբայրս է, որ պիտի աղօթէ։ Այո, Վարդգէս։ Շնորհակալ եմ, Տէր, մեծ, մեծ օրհնութիւններուդ համար, որ մեզի կը շնորհես, շնորհակալ եմ այսօրուայ գիտութեան համար, որուն միջոցով քու խօսքը քարոզելը աւելի դիւրացած է։ Օրհնէ մեզի, Հայր, որ քու կամքը կատարենք։ Թող որ այս հաղորդումին պատճառով շատեր լսեն քու խօսքիդ գեղեցկութիւնը, ճշմարտութիւնը եւ քեզ սիրեն օրէ օր աւելի եւ աւելի։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Պաստառին վրայ վստահ եմ, որ տեսաք։ Պիտի խօսինք, Յիսուս ըսաւ. «Այսօր ինծի հետ պիտի ըլլաս»։ Կ'ուզեմ բացատրութիւն տալ, որ ինչ է այս խօսքը։ Գիտէք, Յիսուս, երբ որ պիտի խաչուէր, իրեն տարին դէպի Գողգոթա լեռը եւ այնտեղը փայտին վրայ ձեռքերը գամեցին, ոտքերը, եւ քովն ալ երկու աւազակներ դրին, մէկը աջ կողմը, մէկը ձախ կողմը։ Հիմա այդ կախուած աւազակներուն մասին է, որ պիտի կարդամ։ Կը գտնուի Ղուկաս 23-րդ գլուխ, 39 համարը։ Այն կախուած չարագործներէն մէկը հայհոյութիւն կ'ընէր անոր ու կ'ըսէր. «Եթէ դուն Քրիստոսն ես, ազատէ քու անձդ ու մեզ ալ»։ Իսկ միւսը զանիկա յանդիմանելով ըսաւ. «Դուն Աստուծմէ չե՞ս վախնար, որովհետեւ նոյն դատապարտութեան մէջ ես, եւ մենք իրաւունքով, քանզի ահա մեր ըրածներուն արժանաւոր հատուցումը կ'առնենք, բայց ասիկա գէշ բան մը չըրաւ»։ Եւ ըսաւ Յիսուսին. «Տէր, յիշէ զիս, երբ քու թագաւորութիւնովդ գաս»։ Յիսուս ալ ըսաւ անոր. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի, դուն այսօր ինծի հետ դրախտի մէջ պիտի ըլլաս»։ Աւազակներէն մէկը գիտէր, որ Յիսուսը թագաւոր էր, Յիսուսը Տէր տէրանց էր, եւ գիտէր, որ օր մը պիտի գայ, հաւատացած էր, անոր համար ըսաւ. «Յիշէ զիս քու թագաւորութեանդ մէջ»։ Եւ նաեւ պիտի կարդամ Յովհաննու 20:11-19։ Յիսուս ըսաւ. «Քեզի կ'ըսեմ, այս գիշեր ինծի հետ պիտի ըլլաս»։ Նայինք այս խօսքը ուր կը տանի մեզի։ Ուրեմն խաչելութիւնը եղաւ եւ երեք օր վերջը յարութիւն պիտի առնէր, չէ՞։ Բայց Մարիամ գերեզմանին դուրսը կայներ էր եւ կու լար, երբ կու լար դէպի գերեզմանը ծռեցաւ նայելու, տեսաւ երկու հրեշտակներ ճերմակ հանդերձներով, որ նստեր էին, ուր Յիսուսի մարմինը դրուած էր, մէկը գլխուն կողմը ու միւսը ոտքին կողմը։ Անոնք իրեն ըսին. «Ո՛վ կին, ինչո՞ւ կու լաս»։ Ըսաւ անոնց. «Անոր համար, որ իմ Տէրս գերեզմանէն վերցուցին ու չեմ գիտեր ուր դրին զանիկա»։ Երբ ասիկա ըսաւ, ետին դարձաւ եւ տեսաւ Յիսուսը, որ կայներ էր ու չէր գիտեր թէ Յիսուսն է։ Յիսուսը ըսաւ անոր. «Ո՛վ կին, ինչո՞ւ կու լաս, ո՞վ կը փնտռես»։ Ինք կարծելով թէ անիկա պարտիզպանն է, ըսաւ անոր. «Տէր, եթէ դուն վերցուցիր զանիկա, ըսէ ինծի, ո՞ւր դրիր զայն»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Մարիամ»։ Ան ալ դարձաւ ու եբրայեցերէն անոր ըսաւ. «Ռաբբունի», որ վարդապետ ըսել է։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ինծի մի դպչիր, վասն զի դեռ Հօրս քով ելած չեմ։ Հապա գնա եղբայրներուս եւ ըսէ անոնց. "Ես կ'ելլեմ իմ Հօրս քով ու ձեր Հօրը քով եւ իմ Աստուծոյս քով ու ձեր Աստուծոյն քով"»։ Մարիամ Մագդաղենացին գնաց ու աշակերտներուն պատմեց թէ ինքը Տէրը տեսաւ եւ թէ անիկա այս բաները ըսաւ։ Ուրեմն, ինչպէս որ կարդացի, Յիսուս աւազակին ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, դուն այսօր ինծի հետ դրախտի մէջ պիտի ըլլաս»։ Իսկ Յովհաննու 20:11-19-ի մէջ ըսաւ Մարիամին. «Ինծի մի դպչիր, քանի որ դեռ Հօրս քով գացած չեմ»։ Եթէ Յիսուս չի գնաց Հօրը քով, ինչպէ՞ս նոյն օրը աւազակը պիտի երթար դրախտ։ Եւ Յիսուս ըսաւ Մարիամին, 20:17 համարը. «Հօրս քով ելլեմ եւ ձեր Հօրը քով»։ 19-րդ համարը գրուած է. «Մէկշաբթի իրիկուն աշակերտներուն հաւաքուած տեղը եկաւ»։ Յիսուս մէկշաբթի առտու յարութիւն առաւ, Հօրը քով գնաց եւ մէկշաբթի իրիկուն աշակերտներուն քով եկաւ։ Մնացածը եղբայրս պիտի բացատրէ, որովհետեւ շատեր կ'ըսեն. «Յիսուս, երբ որ մեռաւ, դժոխք գնաց աւելի չարչարուելու»։ Հեռատեսիլէն տեսած եմ, ես ինծմէ չեմ ըսեր, ոմանք ալ կ'ըսեն. «Մեռաւ, երկինք գնաց», բայց Յիսուս ի՞նչ ըսաւ. «Ինծի մի դպչիր, դեռ ես Հօրս քով գացած չեմ»։ Ուրեմն հիմա եղբայրս պիտի բացատրէ բոլորովին մանրամասնօրէն։ Այո, Վարդգէս։ Այս արտայայտութիւնը, որ Յիսուս ըրաւ, շատերու շփոթութեան մատնեց։ Ասին աշխարհի բոլոր քրիստոնեաները շփոթուած են, որովհետեւ բոլոր Աստուածաշունչը երբ կը սերտենք, կը տեսնենք, որ մեռելները երկինք չեն երթար, ոչ ալ չարերը դժոխք։ Հապա ինչպէ՞ս կը պատահի, որ Յիսուս աւազակին ըսաւ. «Դուն այսօր ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս», եւ միաժամանակ Յիսուս նոյն օրը երկինք չի գնաց։ Սուրբ Գիրքը անիկա այդպէս կ'ըսէ, երբ որ յարութեան օրը, ասին երեք օր յետոյ Մարիամին տեսաւ, ըսաւ. «Դեռ ես Հօրս քով ելած չեմ»։ Արդեօք Յիսուս սո՞ւտ խօսեցաւ աւազակին։ Ո՞ւր է ասոր գաղտնիքը։ Ինչո՞ւ քրիստոնեայ աշխարհ կը շփոթի, երբ այս համարը կը կարդայ, եւ կ'ըսէ. «Քանի որ Յիսուս ըսաւ. "Այսօր ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս", ուրեմն հաւատացեալներ, երբ մեռնին, երկինք կ'երթան»։ Մէկ այս համարը առած, Աստուածաշունչի հազարաւոր համարները ջուրին տակ կը թաղեն, անտես կ'ընեն։ Մենք, որպէս քրիստոնեաներ, սիրելիներ, պէտք է գիտնանք, որ Աստուած երկու տեսակ չի խօսիր։ Այսօր չ'ըսեր երկինք պիտի երթաս, յետոյ միտքը կը փոխէ, կ'ըսէ. «Ոչ, պիտի երթաս երկինք»։ Աստուած այսպէս չէ, մարդ չէ, որ իր միտքը փոխէ։ Ուրեմն, երբ որ մենք Աստուածաշունչի մէջ այսպիսի համարի մը կը հանդիպինք, որ ուրիշ տեսակ ալ իմաստ կու տայ, ըսել չէ, որ Աստուածաշունչը սխալ է, կամ Աստուած սխալ խօսեցաւ, հապա պատճառն է, որ մենք մեր մտքի տկարութեան պատճառաւ ընդհանուր պատկերը չեն կրնար ըմբռնել եւ հետեւաբար սխալ եզրակացութեան կու գան։ Ուրեմն պէտք է Աստուածաշունչը լաւ կարդանք եւ միշտ աղօթքով Աստուծոյ առաջնորդութեամբ։ Ուրեմն այսօր մենք պիտի ջանանք լուծել, թէ ինչու Յիսուս ըսաւ. «Այսօր ինծի հետ երկինք թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս», եւ ինք այն օրը երկինք չի գնաց, արդեօք Յիսուս սուտ խօսեցաւ, այս է որ պիտի մեկնաբանենք։ Կարեւոր, շատ կարեւոր հարց մըն է։ Արդեօք Յիսուս երկինք գնաց, եթէ երկինք երթար, ինչո՞ւ ըսաւ աւազակին, ինչո՞ւ ինքը երրորդ օրը յարութիւն առաւ եւ Մարիամին ըսաւ. «Դեռ ես Հօրս քով ելած չեմ»։ Ինծի մի դպնար, ըսաւ։ Ե, ինծի մի դպնար, ըսաւ, ես դեռ Հօրս քով ելած չեմ։ Ուրեմն այս է որ պիտի ջանանք լուսաբանել։ Ամէն մէկ քրիստոնեայ պէտք է գիտնայ, որ Աստուածաշունչը թարգմանութիւն է։ Հայերէն Աստուածաշունչը եբրայերէնէն առնուած թարգմանութիւն է, ուրիշ լեզուներն ալ եբրայերէն առնուած թարգմանութիւններ են։ Շատ կարեւոր պատճառներ կան, թէ ինչու սխալ կը հասկցուի, կամ ինչու Յիսուս ըսաւ. «Այսօր ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Աստուածաշունչի մէջ բառեր ալ կան, որ երկու իմաստ ունին։ Օրինակի համար, շէօլ բառը կայ, որ կը նշանակէ գերեզման եւ կը նշանակէ դժոխք։ Ուրեմն թարգմանիչները, երբ կը թարգմանեն, երբեք չըրած են, այդ թարգմանիչները կատարեալօրէն Աստուածաշունչ գիտեն, ոչ, որովհետեւ անոնք ալ մարդ են, անոնք ալ ազդուած են այն օրուայ եկեղեցիին սխալ ուսուցումներէն։ Նոյնիսկ Երեմիա մարգարէն սխալ ուսուցում ունէր, Աստուած ինքը որոշ տեղեր կը ղրկէր, որ Երեմիա սորվէր Աստուծոյ խօսքը շիտակ ձեւով։ Մենք ուրիշ օրինակներ ալ ունինք, որ առաքեալները սխալ ըմբռնումներ ունէին։ Օրինակ, անգամ մը ես ձեզի բացատրեցի, թէ Պետրոս սխալ ըմբռնում մը ունէր, Պօղոս ունէր։ Բոլոր առաքեալները սխալ ըմբռնումներ ունէին, ինչու որովհետեւ սխալ սորված էին։ Ուրեմն մենք ալ երբ սխալ բաներ սորված ենք, մեզի համար դժուար կ'ըլլայ ըմբռնելը։ Օրինակ համար, Յիսուսի այս խօսքը՝ «Դուն այսօր ինծի հետ երկինք թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս», եւ ինք չեղաւ այն օրը, շփոթութիւն կը պատճառէ։ Ինչու՞, որովհետեւ Աստուածաշունչը չեն գիտեր։ Տեսէք, շէօլ բառին ինչ իմաստ կու տայ։ Օրինակ համար, թարգմանիչները երբ կը թարգմանէին, երբ անձի մը մասին խօսէին, երբ որ այդ անձը կը մեռնի, քանի որ սորված էին, որ չարերը դժոխք կ'երթան, եւ ըսին. «Ասինչ մարդը, որ չար էր, դժոխք գնաց»։ Բայց երբ որ այդ անձը բարի էր, նոյն բառին իմաստը կ'ըսեն, անիկա գերեզման գնաց։ Տեսնես, իրենք կը թարգմանեն ըստ իրենց մաքուր խղճմտանքին, բայց մաքուր խղճմտանք ունենալը չի նշանակեր, որ ճիշդ բան կ'ընեն։ Օրինակ համար, ես ձեզի ըսի առիթով, Պետրոս չէր ուզեր երթալ եւ հռոմայեցիներուն քարոզել։ Իր խղճին դէմ էր, բայց Աստուած իրեն սորվեցուց, որ ինքը սխալ խղճմտանք ունէր, սխալ գիտութիւն ունէր։ Ուրեմն այս պարագային, երբ թարգմանիչներ թարգմանեն, եւ այս պարագան Յակոբի պարագան էր, տեսէք թէ ինչ գրուած է։ Իր զաւակները, ուրիշ խօսքով, Յովսէփի եղբայրները, գիտէք որ Յովսէփին սպաննեցին եւ ուզեցին սպաննել եւ յետոյ ծախեցին։ Բայց հօրը քով չգացին եւ նոյնիսկ չխոստովանեցան, ճամբան խորամանկութիւն մը խորհեցան։ գառնուկ մը մորթեցին կամ այծ մը, ինչ որ է, եւ անոր հագուստը այդ անասունին արիւնին թաթխեցին եւ բերին իրենց հօրը, ըսելու համար, որ քու որդիդ յօշոտուած է գազանի մը կողմէ։ Ահաւասիկ հետեւեալ բառերը Աստուածաշունչէն կը մէջբերեմ։ Ուրեմն իր զաւակները ըսին Յակոբի. «Ասիկա գտանք մենք, տես թէ ասիկա քու որդիդ պատմուճա՞նն է, թէ ոչ»։ Յակոբ ճանչցաւ զայն ու ըսաւ. «Իմ որդիիս պատմուճանն է, չար գազան մը կերած է զանիկա»։ Եւ Յակոբ պատռեց իր հանդերձները ու գուց հագաւ ու ըսաւ. «Ես սուգով պիտի իջնեմ գերեզման իմ որդիիս քով»։ Եթէ Յակոբ չար ըլլար, թարգմանիչները ասպէս պիտի թարգմանէին. «Ես սուգով պիտի իջնեմ դժոխք»։ Տեսնէք, թէ աս բառը ինչպէս կը վերադրեն դժոխք բառը, որովհետեւ շէօլ բառը երկու իմաստ ունի՝ դժոխք եւ գերեզման։ Ուրեմն, թարգմանիչները մարդ էին, սխալ սորված էին, ինչպէս յիշեցի, մարգարէներն ալ եւ Յիսուսի աշակերտներն ալ։ Ուրեմն, տեսնենք, որ շատ անգամ թարգմանիչներ սխալներ գործեն։ Եւ մենք այսօր պիտի տեսնենք, որ թարգմանիչներ ինչ սխալ ըրին։ Եւ փաստացիօրէն պիտի ներկայացնեմ, ոչ թէ ես իմ գաղափարս պիտի ներկայացնեմ։ Ուրեմն, շարունակենք։ Ուրիշ մէկ գիտութիւն մըն ալ կայ, որ ամէն մէկ քրիստոնեայ պէտք է գիտնայ, որ շատ կարեւոր է։ Սուրբ Գրութիւնները, այսինքն մագաղաթները, գրուած էին բառերը յաջորդաբար, այսինքն space չի կար։ Միջոտ չի կար։ Միջոտ չէ, բացութիւն չի կար, յաջորդաբար։ Եւ երբ բառերը իրարու կպած են, դժուար է, շփոթեցուցիչ է կարդալը, փազլի պէս կը դառնայ։ Ուրեմն միայն կարող անձեր էին, որ կրնային կարդալ։ Գիտես, անոր համար Յիսուս տաճարը գնաց կարդաց, զարմացան, Այո։ որ ինչպէս կը կարդայ։ Որովհետեւ Յիսուս ծանօթ էր Աստուածաշունչին, բայց դպիրները կը կարդային, որովհետեւ անոնք վարժ էին, ժողովուրդը չէր կարդար, որովհետեւ հաճոյք չէր առներ կարդալու մէջը։ Բոլոր բառերը իրարու կպած էին։ Դուն պիտի զատես, հա՞։ Այո, դուն պիտի գիտնաս, թէ ուր պէտք է կենաս։ Եւ այսպէս մնաց մինչեւ Յիսուսէ յետոյ 10-րդ դար։ Երկար ժամանակ Սուրբ Գիրքերը այդպէս էին։ 10-րդ դարուն էր, որ մարդիկ, անոնք որ Աստուածաշունչով հետաքրքրուած էին եւ կ'ուզէին, որ Աստուածաշունչը նոյնիսկ կարդացուի ռամիկ մարդոց կողմէ, խորհեցան, որ ինչու մենք բառերը իրարմէ չանջատենք։ Աւելի հեշտ է կարդալը։ Աւելի հեշտ կը դառնայ։ Յետոյ մտածեցին, թէ բառերուն վրայ նշաններ դնենք, կէտադրութիւն, ստորակէտ, վերջակէտ, միջակէտ, հարցման նշան, զարմացարեան նշան, բութ եւ այլն։ Աս նշաններն ալ դնենք, որ կարդացողը հաճոյք զգայ։ Առաջ Սուրբ Գիրք կարդայի, հաճոյք չէիր զգար, դժուար էր։ Եւ երբ ասոնք դրին, Աստուածաշունչը դարձաւ սիրելի։ Մարդիկ սկսան կարդալ։ Ուրեմն, կը տեսնենք, որ Աստուածաշունչին կէտադրութիւնները դրուեցան մարդոց կողմէ։ Իսկ բառերը, կամ նախադասութիւնը աւելի ճիշդը, գրուած էր ներշնչումով։ Ստորագրութիւնները, կէտադրութիւնները, վերջակէտեր եւ այլն դրուեցան մարդոց կողմէ, ինչպէս որ անոնք հասկցան։ Երբ Յիսուս ըսաւ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի այսօր, ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Թարգմանիչները, որովհետեւ սորված էին, որ մեռնողը երկինք կ'երթայ եւ չարերը դժոխք կ'երթան, եւ հաւատացած էին, որ նոյն օրը կ'երթան, եկեղեցին այդպէս սորվեցուցած էր, եւ իրենք այդպէս սորված էին, ուրեմն ըսին. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի այսօր», ստորակէտ դրին անտեղը։ «Ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Բայց եթէ ստորակէտը դնէին սապէս. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի այսօր», ստորակէտ, «ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Յիսուս ըսել ուզեց. «Ես այսօր պաշտօնապէս կը յայտարարեմ, այսօր դուն ինծի հետ պիտի ըլլաս երկինքի թագաւորութեան մէջ»։ Այդ օրը յայտարարեց։ Այդ օրը ըսաւ, այսօր, մենք նամակ մը կը գրենք, թուականը կը դնենք։ Յիսուս ըսաւ. «Այսօր»։ Եւ այսօր բառը Աստուածաշունչի մէջ շատ անգամներ ըսուած է պաշտօնական յայտարարութիւն մը ընելու համար։ Օրինակ, Մովսէս ըսաւ. «Այսօր ձեզի ընտրեցէք, թէ որուն պիտի պաշտէք, Բաղամի թէ Եհովայի։ Այսօր ընտրեցէք։ Այսօր վնէ ինծի հնազանդեցէք եւ վաղը պիտի տեսնէք իմ օրհնութիւնս»։ Տեսն, եւ ուրիշ ասոր նման շատ բաներ կան, որ միշտ շեշտուած է այսօր բառը։ Ուրեմն Սուրբ Գիրքի խօսելու ոճն է սա։ Յիսուս ալ նոյն ոճը առաւ եւ ըսաւ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի այսօր», ստորակէտը հոն պէտք է ըլլայ, «դուն ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Ուրիշ խօսքով Յիսուս խոստում տուաւ աւազակին. «Դուն ինծի հետ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլաս»։ Որովհետեւ աւազակը ըսաւ. «Երբ որ գաս ինծի»։ Եւ աւազակը արդէն գիտէր, թէ ինքը երբ պիտի Յիսուսի հետ ըլլար։ Եւ ըսաւ. «Երբ որ դուն կու գաս քու թագաւորութեամբդ, քու երկրորդ գալուստիդ զիս յիշէ»։ Այդպէս ըսաւ աւազակը։ Սորված էր։ Ուրեմն Յիսուս ըսաւ, հիմա ներդաշնակելու համար այն գիտութիւնը, որ աւազակը սորված էր Յիսուսէն, ստորակէտը, որ մարդկային էր, պէտք է դրուէր այսօր բառէն յետոյ։ Պէտք է դրուէր այսօր բառէն յետոյ, նաեւ անոր համար, որ, ինչպէս որ քոյրս կարդաց, Յիսուս ըսաւ իր բերնովը. «Ես դեռ Հօրս քով ելած չեմ»։ Ուրեմն Յիսուս սուտ խօսեցաւ։ Ոչ, պարզապէս թարգմանիչները մէկ բառ յետոյ դրին ստորակէտը, եւ ամէն իմաստը կը փոխուի։ Ինչպէս որ ըսի, ստորակէտները, վերջակէտները մարդկային են, եւ գլուխներու բաժանումն ալ, համարներն ալ մարդիկ դրին։ Առաջ մէկ կտոր նամակ էր, ըսեն թէ Հռոմայեցւոց գիրքը պիտի կարդաս, մէկ գիրք էր։ Եւ ոչ դիադարձութիւն կար մէջը, ոչ բառերու բաժանում։ Միայն անոնք, որ հմուտ էին Աստուծոյ խօսքը կարդալու, անոնք կը կարդային, ուրիշներ համ չէին առներ։ Ուրեմն դիադարձութեան մէջ է սխալը, եւ ոչ թէ Աստուծոյ պատուէրներու մէջ, ուսուցումին մէջ։ Երբ անձ մը կը մեռնի, ե՞րբ է որ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլայ։ Նոյն օրը։ Ոչ, երբ որ Յիսուս վերադառնայ եւ մեռելներուն յարութիւն տայ։ Տեսնենք որքան պարզ է, բայց երբ չգիտնանք մենք Սուրբ Գիրքի բոլոր ծալքերը, պատմութիւնը, թէ ինչպէս շինուեցաւ Սուրբ Գիրքը, այդ բոլոր դիադարձութիւնները, բառերու բաժանումները մարդու կողմէ եղան, եւ մարդիկ զանոնք ըրին ըստ իրենց ունեցած գիտութեան։ Եւ տրուած ըլլալով որ թարգմանութիւնը, ասի կարեւոր է, կատարուեցաւ խաւար դարերու ընթացքին, ասի կարեւոր է, խաւար դարերը սկսան 538-էն մինչեւ 1798-ը։ Այդ շրջանի մէջ հոգեւոր մեծ խաւար մը կար, ինչու որովհետեւ եկեղեցին արգիլած էր Աստուածաշունչ կարդալ։ Անոնք, որոնք կարդային, գաղտնի կարդային, ծածուկ կարդային, իրենց կեանքը վտանգելով։ Ուրեմն բնական է, որ մարդիկ սխալ բաներ սորվեցան։ Առանց Աստուածաշունչի, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, ժողովուրդը կը խոտորի։ Մենք ալ ինչո՞ւ ամէն բանի կը հաւատան, որովհետեւ Աստուածաշունչ չեն սերտեր։ Ամէն քարոզիչ բան մը կ'ըսէ, կը հաւատաս։ Ամէն կղերական բան մը կ'ըսէ, կը հաւատաս։ Ուրիշ մը ուրիշ բան կ'ըսէ, անոր ալ կը հաւատաս։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ դուն չես գիտեր։ Երբ որ սերտես Աստուածաշունչը, այն ատեն պիտի գիտնաս, թէ ինչ է շիտակը, ինչ է սխալը։ Ուրեմն, աս երկու բան է, ուրիշ պատճառներ շատ կան, դեռ կան, բայց կարեւոր, մեր ժամանակը միշտ սահմանափակ է։ Երկու պատճառները միտքերնիս պահենք, թարգմանութիւն է, Կենկացութիւնները 10-րդ դարուն գրուեցաւ, եւ այն օրը աւազանը երկինք չի գնաց, որովհետեւ Յիսուս ալ չի գնաց, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Դուն ինծի հետ պիտի ըլլաս»։ Ուրեմն աւազանը երկինք չի գնաց, որովհետեւ Յիսուս երկինք գացած չէր։ Յետոյ աւազանին խնդրանքը ան էր, որ զինք ինք յիշուէր, երբ Յիսուս իր թագաւորութեամբը կը վերադառնար։ Ամէն։ Ուրեմն հոս պիտի Արդէն մեր ժամանակը վերջացաւ։ Գրեթէ վերջացաւ։ Վստահ հասկցանք, որ Յիսուս յարութիւն առնելէն յետոյ Հօրը քով գնաց։ Այո։ Ոչ թէ մեռաւ եւ Հօրը գնաց։ Մենք ալ երբ մեռնինք, Յիսուսով յարութիւն պիտի առնենք եւ այդպէս երկինք պիտի երթանք։ Այս է Սուրբ Գիրքի ճշմարտութիւնը, մենք մեր խելքէն բաներ չհանենք։ Ճիշդ սերտենք, ինչպէս որ ըսաւ։ Ուրեմն, այսպէսով կը վերջացնենք, կը հանդիպինք յաջորդ անգամ, Տէրը ձեզի հետ ըլլայ, ցտեսութիւն։ Այո, իմ փափաքս է, սերտներ, որ Աստուածաշունչը աղօթքով սերտենք, մենք Աստուծոյ առաջնորդութիւնը խնդրենք եւ Աստուած մեզ կ'առաջնորդէ։ Ամէն։ Տէրը ձեզի հետ ըլլայ։